czyli wież Bolesława Leśmiana w Pałacu Królewnej Śpiącej. Księżniczka dłoń, o martwe zraniła wrzeciono. Szerzy się snu zaraza, śmierć drzemie w błotu. Drzewa, jawą parując, posnęły zielono. Motyle zawis nad studnią skrzydłami bez lotu. Mrużąc przygasłych ślepi pilne ametysty, kot do snu łeb przypłaszczył na perłach w szkatule. Pies się zwinął oszczędnie w kłębek biegłisty, ogonem myśl o ludziach wyrażając czule. Kucharz wbił nos, pełen spiekoty w dym, co zastyk pióropusz kędzierzawie zmarły. I w kierunku wszechświata dzierżył rondel złoty, gdzie do dna nicość z sadłem zakon brał przywarł. Jego żona kochliwa, złoconą kopystką, szumną zupę bełtając w cwałującym garze, zasnęła ciałem kuchni, a duchem w bezmiarze. W chwili, gdy pomyślała, że miłość to wszystko. Bujna stryjną raczyły skamienieć biblijnie, dwa posągi godnością napuszone czujną, w czasie, gdy stryjna skóra szybiła przed wujną, a wujna włos siwiały pobarwiała stryjnie. A w sieni kuchni, że wielbił prostotę kobiecą, ściskając pokojówkę w miłosnym rabunku, strętwiał na samym wstępie tego pocałunku. Co twarz w dziubnie dorzeczny wydłużył mu nieco. Rój dziadów na portretach w przeszłość zwiesił głowę. A fotel, gdzie od drzemki głupiejąc bezwiednie, paś podmatwał poręcz królowę. Prął się przez sen, co zresztą robił w dnie powszednie. Zaś w ostatniej komnacie, na łożu z purpury, śniąc o drogich zawczasu minstrelach i skaldach, ulega. Że tak powiem, byt przeżyła z góry, z głową w przyszłość wtuloną pod domyślny bagaż. I w puchach prabędnych grążyła doszczętnie swe ciało, tym piękniejsze, że już bez znaczenia. A twarz bledząc uśmiechem przydawała chętnie stłumionemu istnieniu wyraz nieistnienia. Dziękuję bardzo.